Omandanga kato dari mandi laberang badan si gadija omande dangakan bana jan banyak bana carito mande ko ambo jalan jo kawan itu tu urusan badan ambo. Oh komande ingin sumbayang komande taat ke agamo sumbayang sajola te rumah kota pai ke rumah saji nanambo jan diatur. Komandang kato bantu itu menjauh si batobo kita le sana hari lu sana tu jatuh daun dalam koto ambil langkok sebelah sawah ado di sinan kembang bungo kok ingin du sana yo nyanyi rabab atau yo curito yo kaset rabab buka lah YouTube Sinar Padang ado di sinan Siril Asmara alai jalan di sana tau buka YouTube Sinar Padang. Allah di balai anak rimbo ada pondok malang di balai anak rimbo pondok lakau larang jauh balai lalangamo pondok lakau larang jauh oh balai lala amona onan tadi lakaset olah nomor ladu kini laka masuk kambang akan nomor latih goe
bana larang jauh oh dia wailah jangan Kama paigonyo si Khadijah lah 2 hari 2 malam. Oh Khadijah nak pulang-pulang kama tampaknya datang. Oh di sinan kalau kau dipandang lama taman wong badan mande onde nakkan wong malina oh jadi balai nakai lo mande turuti perintah malina Oh manda turuti mana perintah malin mana ngakato dari mande oh mintu dangakan bana kita tunggu saja di rumah mintu Oko ado elok nasib awak babalik badan si Khadijah diambo mintu olah bajanji asa babalik si Khadijah mintu Wassalaya dojuo ibu ayah ma anak ambo nak berang ke Khadijah ambo maafkan mintu kesalahan Tuhan. Oh hamba maafkan mintu kesalahan ba itu kata malin sultan mandanga kata minantu oh nak tabadosa nang hati mintu na malam semalam itu di sinan kalau dipandang lati 2 sarumahnya de inyo ala lati 2 sakalo lalu hari siang hapotano hari kasih yang badarum kami yang larang balari tasingko bantu nyo ambun nampi katabi matoari Tuhan. Oh hari pagi nyo sepagi tu tempat di badan malin sultan nyo duduk dekik kurisi Oba manung juo malin sultan mangandak balik sima badan si Khadijah antakama lape Khadijah Tuhan. Oh antakama lape Khadijah sadang coy itu malin sultan sadang di ate rumah mintuo Oh balam taranggo ate tanggo manyang taurai ate pintu salam ta'azim badan kita alia sakete tantang itu dia alia kabake si Khadijah Tuhan. Oto alia kabake upiak si Khadijah di sinan kalau dipandang nyot sadang di mungko ditampe rumah kontrakan baduo joinyo buyong pirgo
Obat sanang-sanang nyoba duo bagala-gala ate rumah anak jo mande ndak takana Tuhan. Oh anak jo mande ndak takana disinan kalau dipandang naninyo bagala-gala ate rumah nang kandak di badan pirgo apo kandak kadibalikan pinta buli kandak balaku nak baju balian baju Sarawa bali Sarawa nak subang balikan subang nak cincin balikan cincin nak galang balikan galang ba itu badan si gadis jatuhan. Oba itu badannya asik gadija baduho jo buyong pirgo bat sanang-sanang badaninyo bagala-gala ate rumah. Oh indah to bilang lamo bana biari baganti hari biari baganti pakan hobi pakan baganti bulan sebulan jo 2 bulan nabi bulan baganti tahun. Setahun sesudah itu gadija jo badan buyong pirgo tinggal di daerah muko-muko dake daerah bandara tu basanang-sanang nyoba duo Tuhan. Obat sanang-sanang inyo baduo nak guna to bilang lamo bana sadang inyo obat sanang-sanang to tinggan badan gadija baduo jo buyong pirgo to japui inyo malin sultan. Oh samanja ditinggan pak di badan si gadija malin sultan entong baman wong tekana nasib badan anak urang layebo di sabala Tuhan. Olah tahu orang badakatan Oman so gadija hilang dari rumah ndak ado babalik-balik jadi sabutan dirang kampung nyop sabui dirang sabala jadi bundingan di nagari. Oh iyo gilo badan gadija coy itu elok badan malin baraninyo maninggan painda ado tentu arah kabainda barito tido. Oyo pasik bana badan si gadija kamal itu mencari laki saelok badan diri malin Tuhan. Oh saelok badannya diri malin ba itu bana katoinyo ndak guna to bilang-bilang lamo tadang ajuo di malin urang mengecek tepat sojuo di pakaan di tabantu tadangan ndak tadanga. Oh bantu ndak satu badan malin nyo bantu orang indak tahu mandanga kato pae rang sabala Tuhan. Oh mandanga kato orang sabala rumah nyo bantu indak tadanga sajo nyo acu ndak acu sajo ndak nyodangan bana kato orang. Oh ndak guna to bilang lamo Siko kalau dipandang indah disiko dipalamu abiari baganti hari abiari baganti pakan tumpak di badan malin sultan karajo lai tetap juo. O karajo nyolai tarwiju nan karajo indak katingga
kaladang inyo kaladang kasawah inyo kasawah ko ado urang mamanggi badua sarato macut tazia namalin tatap adir juo Tuhan Ona malin tatap nyo hadir juo na ado lain nyo kabapikir bilo kabalik lah si Khadijah yo lah ibu dari laba itu kato badan malin Honam pokok anak mbuabean baru bakato mintu onyo onde malin minantu mande Olah lebih setahun nak Khadijah nak babalik ba apa ngana malin badan malin naik Oba apa ngana badan malin mandanga kato bantu itu di sinan kalau dipandang jawaban malin sultan Omin tuo dangakan bana ndak ado panganakan lain ambo gadangkan anak dolu mande ambo gadangkan anak dahulu Ambo selamatkan dulu badan ila baru ambo lo wapikian dak ado da mande pangana lain mandanga kato dari malin dak tabadosa nang ati mintu mandanga lain nyo kama be anak Okok sempat malin ninda ado kama urusana kadayo badan mande kadayo mande Khadijah nambah namo pi rukia awak latu bantu itu karajo nak talok lai siama makan anak Tuhan anak bertambah nyawa gadang juo anak bertambah cadik juo anggaran bau umur 3 tahun iyo lah badan nila tadi lah tahu anak dia ayahnya lah tahu anak dia apanya tumpak dia anak badan malin anak sadang tamanyo bana anak tamanyo kasih malin anak sayang tatuntung bana Tuhan anak sayang tertuntung mana itu kalau kau dipandang nak guna to bilang lamo tumpak di badan diri malin nana bertambah gadang sayang tak lebih ayo sayang kabake anak tumpak di badan malin sultan kok dapet piti karajo piti nyolai kanyo simpan nindaknya untuk poya-poya salamonyo inyo pai iyo la badan la si Khadijah piti tak singimpan di simangalin Tuhan piti lai tersimpan di simalin semanjak Khadijah pai ndak guna to bilang lamo bana ndak paralu to etong lamo biari baganti hari ado harinya sakutiko to tinggan malin sedang coy itu to japui badan si Khadijah Tuhan Oto japui badannya si Khadijah sedang di daerah mungko-mungko baduo jo buyung pirgo tadi mengontrak di daerah Bandar Ratu
ndak para lu to bilang lamu ndak guno dietong lamu bana kama pirgo inyo gadija lado kama pirgo gadija pai kok main pirgo pai juo kama bajalan gadija ikui kama bajalan gadija ikui nampak cie nampak keduanya orang bitau di gading jatuhan orang bitau di gadija ndak guna to bilang lamo lado anggaran 2 tahunnya di mungko-mungko kurang kontrak kanuma ditambah kontrak ba itu gading japa ojo buyuang lapir goe nak tabilang alamu ma'alun saja nyoba dan si gadija sedang berdua je buyong pirgo tinggal sebantu itu oto japui badan malin sultan sedang di rumah mintuonyo bakar ajo indak pere-pere awak bau sao sangat penamu rasa ki bertambah Tuhan sakinya bertambah namanya pencarian dek karena rasaki mulai mendorong pirinan badan malin sultanan panganan tak namu hilang waktu rasaki pak sedang menorong nyobali tanah tapi jalan lah dapet tanah tabali tabali tanah disimalin mulailah rumah dibangunnya oh Tuhan mulailah rumahnya dibangunnya nan tanah nyo balita di suret tanah indah ate namu inyo iyo late namu anak iyo laupie nyo badanila ba itu eloknya badan malin nyo bangun rumah gadang-gadang sedang membangun ju pencarian bertambah namu mato ekonomi bertambah lancar nakkan wangai ma'alun badannya malin sultan awak sedang membangun bentuk itu indak guna to bilang lamo ndak lamo bananyo membangun
anggaran sampai bulan tukang bakar ajo. Lah sudah rumah malin sultan, rumah sudah parabot nyoti bola tibolo parabot rumah. Baru di sinan nyoba doa, nyoba doa seorang malin kanai rumah baru kana monyo. Lah sudah nyoba doa pindah ke rumah baru mintu nyoba oju. Amin tua nyoba ojo di malin sultan di sinan kalau dipandang. Nana tetap indah berpicuan tumpak di badannya badan ilah. Nana badan malin sultan lah masuk sekolah dasar tuan. Oh malah masuk sekolah dasar bakato badan mintu malin. Oh nak kandung malin enani ko rumah nalado kalapo rumah lamo guno diawa. Elok dijual nak tanah jo rumah kau untuk badan. Oh badan Laila bakato badan malin sultan mintu dengan mana rumah nak jalan mintu jua 100 juta tanah sekalian. Okok lapuk rumah lapuk lah tanah kan masih ada jua nang kita mintu di hati duya. Dari seorang lakan nak berdua itu kata badan inyo nak paralu rumah dijual mintu Oh tumpak di badan malin sultan orang yo sayang ke badannya kato toko-toko masyarakat 100 alim ulama dan lain-lain 100 nenek mama je pemuda cukup pemuda pemudinyo. Mayo elok bananyo malin sultan lalamo abininyo pai. Lado anggaran sampai tahun ado ndak ado pulang ke rumah. Tapi de inyo malin sultan alun juo namu babini malahan nyobue lo rumah nang gadang. Nyobue rumah gadang-gadang ate namo anak nyopunyo yo elok bana malin sultan no tuan
yo elok bana nyo amalin sultan ba itu bana kok dipandang dak guna to bilang lamu indak disiko do dipalamu agak sajo dimalin sultan usaha lain tarui juo usaha tarui manarui dan jadi orang siap nak baranti kok tiba waktu kematian kok ada orang memanggil kata zia malin sultan untuk taziah apa malin sultan untuk taziah orang bisa yang kabadannya sayang kabake malin sultan ora saki bertambah namu tandonyo malin sultan labara saki otabue rumah nanggadang piti di bang lado pulo parabot rumah lah cukui pulo dek karano piti mansiado nyo ambil oto sabu kau untuk raun bawa anak onyo bali oto sebuah kau untuk raun bawana onan oto lah nyobali kontan disima alin onyo balik kontan disimalin disinan kalau dipandang dak guna to etong lamo dak perlu dibilang lamo bana onanoto sudah nyobali nak tabado sanang nyo hati lah sanang ninyo hati rumah lah ataupun lah untuk membawa anak raun sanjo ba itu kato badan malin nak perlu doa to etong lamo de hari pekarian agak sajo di badan anak di dalam sekolah dasar Tuhan oh sedang dalam sekolah dasar di sinan badannya ilah tadi batang kanak semua anak batadu nang ketek semua nang ketek oh balik badan diri lah tiba di rumahnya mengadu oh di sinan kalau dipandang onde apa dengan bana tadi ambo batang kajo kawan nyok kecean ambo ndak bermandi nyok kecean nindak bayin dua dopa Hodi mako ibu pa badanila yo pa Hodi mako mande badanila mako na ado pa ibu nampak yo pa Omangko nak nampak ibu doa-doa te rumah ba itu kato badan anak mandanga kato cuy itu
onde nakkan wangilan ae hojan itu lo dipikiran kok ibu nangka ditanyo kini ibu sedang sakit parah barisu ibu apa japui nae Omandanga katoco itu lah senang hati badan anak senang teraso dalam hati oh sajua di dalam kiro-kiro di sini nak kalau dipandang anak-anak di sehari itu habis hari baganti hari Habis hari baganti pakan Nabi pakan baganti bulan Nabi bulan baganti tahun setahun jodoh tahun Tuhan Oh setahun jodoh tahun baik itu kalau dipandang tumpak de anak balin sultan nyola duduk di bangku kelas 2 ndak tabado senang hati malin ala kato dalam hati kok tando ado dia badan gadija alang mulia dia rumah wa yo dia Alangkah mulianya di rumah awak baik itu katonyo malin sultan omang ngeceknya di dalam hati sedang cuy itu kok dipandang tinggalan badan malin sultan to japui badan olah segala Oh di japui badan gadija sedang di daerah mungko Oh awak tinggal tempat kontraan baduo jo badan buyung pirgo Berdua jo badan buyong pirgo nak guna to bilang lamo nak paralu dia tong lamo bana onyo sadang di mungko yuo obat sanang yo buyong pirgo nam badan malin dak tekana awak joana lupo sajo Tuhan Ojo anak inyo lupa saja ndak ada tekanan anak lupa orang di rumah kesadonyo anak lupa laki lupa jo mande ndak bakana oh sibuk baduo jo buyong pirgo bagalak ate rumah bagalui di kurisi pae Bagalui adik kurisi ndak paralu dia tong lamo ndak guna to bilang lamo bana Odisiko kalau dipandangin ndak to etong lamo agak sajo di badan ninyo
Maalun badan si Virgo dapet telepon di kawan-kawan mansoenyo kapai baju di Gadija nyoba ojuo tuan. Oh Gadija nyoba ojuo lanaya inyo ate oto laba jalan noto tu tadi. O di mako inyo kabajudi o main lai di daerah muko yo tapi jauh bagian dalam pae. Oh tapi nyo jauh bagian ke dalam ndak lama to di bajalan lah sampai nang tampe nyo tuju lah tiba toto di tampe nyo lah nyo tuju tampe main lah turun badan nyo tadi lah turun nyo ate oto indak to bilang do lama bana. Ada inyo kuala turun nyo tarui masuk ke rumah. Lah tiba di dalam rumah. Lah duduk ate kursi mulai baju di nyo barampe pae. Oh mulai baju dia nyoba rampe maalun judi kana monyo ado kala ado manang ado kala. Ola malang tiba di badan Virgo lakala Virgo baju di la abi piti kasadonyo tuan. Ola bipiti kasadonyo o maalun awak sedang main abi piti oto bagadaikan onyo gadaikan oto nan ado o main mulai balik urang mulai main rombongan nambah rampe o antanyo kata jadi digadaikan oto 20 Hondak lama do Virgo tu main labi piti 20 pae. Ola bipiti nan 20 kala baju di badan Virgo ndak guna to etong lamo. Oh kurang piti ditambah piti. Ba itu kalau lah kok dipandang nak main ulang babalik nyo ulang main babalik duduk juo jo rombongan nambah rampe. Oh maalun badan Virgo tadi rata tangannya nampak malang lah abi juo piti tadi baru dijual oto elok tuan. Oh baru dijual otot tadi nyo jual bana dibuyong Virgo nani nyo main tarui jual main babali. Oh ndak lama kita bilangkan sedang main bajadi jual basiso piti kok dipandang agak saja sedang nyo main. Oh awak sedang main bana abi piti kawan nambah hadapan baranti main dahulu tuan. Oh baranti nyoa main dahulu lah baranti main dipandang nak guna to etong lamo bana. Oh di sinan kalau dilihat tinggal nyot sedang baranti main to japui inyo buyong malin pae.
Oto japui inyo malin sultan sedang di rumah jo mintu cukui jo anak sekalian bagala-gala inyo jo anak. Kanda ape baru anak balian ape baru namalin lapakai ape pulo mintuonyo balian pulo batigo lapakai ape katigonyo basanang-sanang malin jo anak Tuhan. Obat sanang-sanang malin jo anak sadang coy tu to tinggan to japui badan gadija. Oba balik ke mungko-mungko sato tibo di mungko-mungko awak otonyo si bagumayo pak bujang pirgo ala bajua. Oto labi dijuanyo ndak ado lai kendraanyo bali onda di pirgoci yo onda lai nyoba jalan onda lah modo sesudah itu sedang di rumah nyoba duo mamaki badan si gadija ange-ange jo gata-gata antanyo apo. Oh kata jadi pak oh ange-ange jo gata-gata kuli labi bangka oh menangi badan si gadija kanea kobang badan diri ambo. Di malo ambo katau kato badannya tuma buyong pirgo kok kuli gadija punyo kok badan gadija punyo tentu ndak jale di badan ambo. Olahnya carian ube pak di badan buyong pirgo macam ube nambah cari. Oh dicalik badan si gadija abi hari sehari itu tibo di hari nambari suap penyakit bertambah-tambah Tuhan. Oh penyakitnya bertambah penyakit gadija bertambah para pedodolu lai seketik sajo kini habis segala batang tubuh jo mungko di baenyo. Kalau dapet penyakit kulit berair-air gata-gata bah itu kalau dipandang nak tabado takui buyong pirgo Tuhan. Otakui pirgo mencali badan gadija kok pindah lo kambo penyakit bentuk iko alamat sansai badan ambo ba itu kato badan pirgo. Onan hari semalam itu hari sadang tengah malaman yang nyotinggan gadija seorang inyo barangke dari sinan bajunya bau sado-ado barangke badan. Oh buyong pirgo ma
Oh barangke badan buyong pirgoyo la tinggal si gadija tinggal gadija samosorang. Oh awak la tinggal sama seorang takit cua badan gadija nani nyopir gojai malam. Oh nani nyopir go hilang malam itu kalau dipandang tinggal gadija sedang lalu. Oh hari paginya kok dipandang jago gadija dari lalu setelah jago dari tidur. Oh nyocalik badan buyong pirgo onda ndak ado ate rumah pirgo lapai dipandangi bajunya bau kasadonyo tuan. Oh bajunya bau kasadonyo di sinan badan si gadija baman wanginyo jago lalu awak dapet penyakit kulit suami lepai pulo. Oh sadang baman wang kabaman wang tekan aja so. Oh malin sultan yo pae tekan elo malin sultan tuan. Onyo sadang memanwang yo tekan malin jo anak serato jo mande sekalian ko mungkin kutuk dari udah malin mungkin kutuk mande di kampung mangko dapet sakit coiko. Hotakan elok malin sultan suami elok bertinggan di aro kabuyong pirgo mae. Ode aro kabuyong pirgo mana di sinan kok dipandang tumpak di badan si gadija kok badan bertambah barai badan jale lale gata-gata. Oh kadang-kadang nyopak bantu kamanangi ba itu nasib badannya si gadija. Oh bapiti skema seseninda jual ube kadibali kamanyo awak kamangadu. Oh badannya indah badusana harapan kebake buyong pirgo pirgo lailang tengah malam tuan. Oh pirgo lailang tengah malam di sinan kalau dipandang memanwang juo si gadija ye mato menitik-nitik sakit badan indak tabado gata-gata indak tetan kok kadigarui mungkin mau ya. Oh itu kalau kok dipandang tapaso ditanju sadangnya sakit bantu itu. Oh balam taranggo ate tanggo manyang tahu raya te pintu. Oh salam ta'azim badan kita ali seketek tentang itu toja pui buyuang malin sultan pae. Oto japui buyuang malin sultan dak guna dietong lamo bana nyo sadang duduk juo di kurisi nyo sadang duduk juo. Anak-anak pai sekolah main bau orang di labu rumah baca assalamualaikum menjauhi badan malin sultan alaikum salam kata malin naiklah kate rumah.
Olah naik kate rumah ado baduo orang nanti bo nanci pak gaek mapa orang nan datang nanci mandi kok dili orang baduo laki bini tuan. Orang berdua laki bini satonyo tibo dake malin sultan aka bapak kato malin sultan onde nak kanduang malin sultan apa datang kemari nangko ado tujuan jo mungkasui orang cana badan diri apa karano malin dak babini lalambe bini ndak ado. Orang cana tubuh na badan apa mambi malin na kami nantu tuan. Kamambi malin jadi minantu mandanga katoco itu lagala badan malin sultan. Onde apa dengan mana ko itu pak nangka basa buian jan berang apa kambo jan bangi kabake ambo kato sialo ambo ndak babini. Oh ambo masih pak babini juo cuman bini ambo ndak balik-balik kok kababini balun bisa pak kok kabar bini pak ambolun bisa ba itu kato badaninyo nam pertama anak ambo ketik sedang dalam sekolah dasar. Oba itu kato badan malin sultan mandanga kato malin sultan taman wang apa nambatanyo tuan. Taman wang apa nambatanyo kalau iyo nak sabantu itu apa babalik nak nyolai jadi pak kato malin lapai apa joete. Kau satu barangke dari rumah tinggal malin di kurisi tuan. Tinggal seorang malin di kursi awak nan sadang duduk ati kursi nan anak pulang sekolah seto balik anak sekolah baca assalamualaikum alaikumsalam lakato malin lanai anaknya tadi yo laupi badan nila basalam anak jo apa nak tanggung sang anang hati mangalin tuan. Nak tabah dosa nang nyodo hati malin di sinan kalau dipandang sadang nyodo dua di kursi tinggan malin di sinan. Oh presiden dari Bangkaulu balai di tengah lawi to tinggan si malin dolu badan gadija kita sabui tuan. Oh badan gadija kita sabui to bilang gadija tadi awak sakit sabantu itu dapat penyakit kulit. Abi hari baganti pakan sapakan jodoh pakan penyakit bertambah-tambah nangka mau be. Oh indah ado pak
Panan sadang sakit juga sedang sakit sebantu itu. Oh bamanuang badan Khadijah duduk bamanuang sama seorang Tuhan. Duduk bamanuang sama seorang ayah matu mulai keluar tekan elok malin sultan tabayang mandi di korong kampung 100 anak bertinggan. Di sinan kalau dipandang oh sadang bamanuang manuang juo ayah matu pada hari dan hari na awak sadang bamanuang ibu hati bukan kamain. Ndak tabado ibu dalam hati. Kau ndak menurui anda yo bili kok masih jomalin sultan yo. Ndak merasai bantuan. Kau